Tuni lha hin Pathen thuseina ana nei kit u hitin, tuni lha a isei diu ahile, gal nei ihiuvin, demand nei ihiuvin, igal iti ijo diu ham, idemand u iti imu diu ham, ti thu poimo mama hi sei kanom in ahi. Kum thum val ahitan, hahsa gentheina, puldouna, ahilouleh gentheina, hahsatna ihin thoh nau kum thum val ahitan. Hijeh a chu gal ijo lou apoimo mama jengin, idemand u atuma kivaihopna imu lou hi khoh mama ding ahi jeh in, iti imu uva, iti gal ijo diu ham ti tuni lha a isei nom u ahi. Bible mun ni ana sim u hitin, amasa dingin Kipana Thupha Johan sut bung 13, chang 34na sim u hitin. Abana Johan sut Kipana Thupha bung 17, chang 11na ina sim diu ahi. Amasan Johan bung 13, chang 34na ana sim u hite. Keiman nangho thupeh thah kapeh nahiuve. Nangho khat le khat nakingailut to chet un. Keiman nangho kangailut bang hin, nangho jong khat le khat kingailu uvin. Nangho lah a nakingailut to cheh uva ahile, keima seijui nahiu, hiche a chun mi jousen nahet dingu ahi, ati. Bung 17, chang 11na. Chule keima vannoiya hi kaum lou ding ahitai. Amaho vang vannoiya um nalai uve. Chule keima nahenga hung ding kahitai. Kapa theng eini pumkhat ihi banga amaho jong pumkhat ahi theina dingun, nangman amaho hi hongin. Pathen in athutheng isim u ichan chet ma din phatthei eiboh peh tahen. Amen. Tuni lha a hin sopi u le naote, gal nei ihiuvin, demand nei ihiuvin. Pathen thu louva, Pathen jao louvin gal ijona diu thu umpoi. Demand jong imuna dingu thu aumpoi. Hijeh chun, hiche gal ijouva, idemand imuna diuva, tuni lha Bible chang mun ni isim seh seh u chu, ijop uva, ijui uva ahile, ahun seh ne kati ahi. Amasa, Kipana Thupha Johan sut bung 13, chang 34na a chun, Pakai Jesu Christan, nangho thupeh thah kapeh nahiuve. Nangho khat le khat nakingailut to cheh un. Keiman nangho kangailut bangin, nangho jong khat le khat nakingailut to chet dingu ahi. Nakingailut to chet uva ahile, miten kanungjui nahiuve ti ahin het dingu ahi. Kingailutna hi apoimo mama jengin ahi. Pathen in eingailut nau, Pathen in eilungset nau hi koima ahelou i um pouve. Na sopi u le naote, Pathen in eingailut jeh u le eilungset jeh uva chu aloupina jouse hin dalha a, nang le kei ihinna dinga, nang le kei idamna dinga, nang le kei huhhinga iumna dinga, idamsung niuva jong kipah tah le lhamong tah a, inkon nupan ucha kingailut kilungset tah a, inlhah inlhang, society, khosung, vengsung, houbung, kingailut tah a ium theina diuva, Pathen in eingailut uva, eiho thalhenga hung thoh a, gentheina tincheng hung thoh a, musitna tincheng hung thoh a, ahiloule totbolna, ahiloule musitna, ahiloule engbolna hung thoh a, cross chunga chu nang le kei eilhatdoh u ahi. Chubang chun nangho jong khat le khat kingailut u cheh un ati ahi. Ikingailut uva ahile ipi ham anop lou ding? Koi ham akina ding, koi ham akimuda ding, koi ham akinel ding? Ikholjinna gam uva, i-in u, igam u ahipoi. Na, leiset chung hi ikholjinna gam u ahi. Chulai ikholjinna sung uva, ithuneina ding uva Pathen in eipeh um ahi. Hijeh chun tunin insung jong, nupan jong, ucha jong, inkon jong ikingailutna ahile, neh le chah hol komin genthei jongle anom e. Na, haosa hitin ima lhasam louvin um jongle nupan ikilungset louva, ucha ikilungset louva, inkon ikilungset loule anopna aumpoi. Hijeh chun kingailutna hi apoimo mama jengin ahi. Inkon amasapen in, anina dinga vengsung, houbung sung, gamsung, society, aban le gamsung, kingailu leu hen sopi, anop ma nop ding ahi. Akingailute chu akina poi, akiseise poi, akidou poi, akithi pouve, akinel pouve, akiseise pouve. Na, hiche kingailutna hi number one in semphau hite. Number two na dinga, ikingailut u le kipumkhat chu ahahsa poi. Na, ikingailut u le pankhom chu ahahsa poi, ahi dingsa ahi. Bible chang simnau, Johan bung 17 chang 11na a chun, Pakai Jesun Pa koma, kei kahile khovela um talou ding kahin, nakoma hung ding kahitai. Amaho vang leiset a um nalai ding ahiuve. Hijeh chun ka Pa thengtah, eiteni pumkhat ihi bangin amaho jong akipumkhat theina diuvin, tin ikipumkhatna diuva Pa henga taova chula. Na, ikipumkhat louva, ikingailut lou le, sopi u le naote, ipi gal ham ijo dingu? Kipumkhat in dou jong leu hen, Pathen apan lou le ijona dingu lampi umlou ahi. Hijeh chun ilang uva Pathen ahung pan theina dingin Pathen thupeh bangin jui utin, gal dou hitin, i demand del u hite. Chuche chu ipi ham imu lou dingu? Ikipumkhat theilou jeh uva, ikingailut theilou jeh uva chu, melma jong ijo di banga jou lou, ahilouleh i demand u jong achangang di banga changang lou, kin lou, center in jong ngailhah kham eisah lou. Na, ilamkai teu la, ahilouleh tun jong isei sei uvin, lamkai hon eilhem, eilhem uve, tiuvin na. Hijeh chun sopite, ilolhin theilou nau hi Ipi dang jeh ahipoi. Ikingailut lou jeh u le ikipumkhat lou jeh uva chu eisuboi ding, ahilouleh idemand imu thei louna ding u thil chom chom hung um ahi bouve. Hijeh chun lungkham ding ahipoi. Na, lungkham ding ahipoi. Koima jong na, seise pou hite. Koima jong muda pou hite. Koima jong ngoh pou hite. Eiho cheh iveu hitin. Kei bolkhel ahi, kei suhkhel ahi, ti thei cheh u hitin. Pathen koma kile u hitin, Pathen koma ngaidam thum u hitin, Pakai nangman nei ngailut banga, kaji kacha, ka insah ka inlhang, ka houbung mite, ka vengsung mite, ka khosung mite, ka society chanpi ho ka ngailut lou jeh a, hitobang lhung ahi. Pakai nei ngaidam in, tu kipat in kingailutna le kilungsetna hin chepi tang kati. Ka insung, ka khosung, ka houbung sung, ka society, ka gamsung ngailu tange, tin Pathen koma ngaidam thum u hitin, Pathen koma mipite kile u te, na. Chuteng le, hichelai a Pathen koma ngaidam thum a kei jeh ahi kiti jouse chu kipumkhat u hite. Pangkhom u hite, kalson khom u hite. Chua chun Pathen in eilamkai ding le imau eipuipeh ding. Lamkai pha, lamkai hangsan, lamkai kitah ahin peh ding ahi, sopi u le naote. Hiche hi ahi apoimo kasah mama chu. Ikingailut tokah uva, ikipumkhat tokah uva chu, idemand u le melma ijo thei lou ding ahi. Hiche melma jona ding le idemand u imuna ding uva chu, Pakai thupeh jui u hitin, Pakai a um u hitin. Athu jong eima uva aum le, nagot chan thu mun kapeh ding nahiuve ati chu la. Hiche jeh chun Pathen jal a bou gal ijo ding u ahi. Pathen jal a bou idemand u imu ding u ahi. Ihung kipumkhat uva ahi teng le, Pathen in center lungsunga thu sei intin, mipi ipankhom u ikipumkhat teng le chun, i-o jong center in angailhah pai ding ahi. Adeh sot thei lou ding ahi. Hijeh chun sopi u le naote, tuni kipat hin imadang gel tapou hite. Gam chu deldoh phot phot u hitin, agam imu teng chule i area uvin kihom nau hite, na. Kukite, Kuki gam, ahilouleh Vaiphei ho, Vaiphei gam, Gangte ho, Gangte gam, Gangte area, Hmar ho, Hmar area, Mizo ho, Mizo area, Paite, Paite area, Zomi, Zomi area, area, area in kihom tave tauve. Tua agam kimu nailouva, agam kideldoh nailouva, eiho hitia hi ium uleh, ihaman val ding u ahi. Tun jong nasatah a gal ihin nei behbeh nalai ding u ahi. Ihung thi behbeh nalai ding u ahi. Hijeh chun pangkhom kit u hitin, kingailu u hitin, keng khat mun khat in dingkhom u hitin, pangkhom u hite ti hi poimo kasa mama jengin ahi. Eiho nambih a gal jona ding aumpoi, demand muna ding aumpoi, gam muna ding aumpoi, sopite. Hijeh chun kingailut le kipumkhat pankhom chu ahi. Gal jona ding le i demand muna ding u ti. Tuchan a phat chomcha a, ei thinglhang mi Christian ten i demand le melma nei jing, gal nei jing ihi nauva, i gal u i jo a, i demand u i mu theina diuva, hiche Pathen thupeh chu ajui hahsa ahipoi. Sopi u le naote, i damna ding u ahi, i hinna ding u ahi. Tununga i tu, i cha, i chason, i tuson te ho a dinga gam i del u ahi. Thuneina i del u ahi. Chubana chun Pathen thu hatna ahi ti i komu nau ahi. Hijeh chun lungset tah in koima ima dang gel tapou hitin, sopi u le naote, i hina jouseu, Pakai in ahina jouse, alalna, athuneina, aloupina jouse hin dalha a, soh banga kingainem tah a, nang le kei eihuhhingna dinga, nang le kei eilhatdohna dinga, nang le ken hinna i nei uva, nang le ken kipana, nang le ken lungmonna, lhamonna i nei uva, tonsot gam i lo theina diuva Pakai ahung kipeh bang chun, eihon jong i hina jouseu, i thepna, i chihnau, ahilouleh i hetna jouseu, ahilouleh i hatna jouseu dalhau hitin, kipumkhatna le kingailutna pa hi i sopi, i u, i nao, i ngailutna dingin i hina jouseu pailhau hite. I kipumkhat theina dingun i hina jouseu pailhau hitin, kingailutna le kipumkhatna chu lheng u hitin, pom u hite. Hiche chun um leu hen, gal jou hitin gam i mu diu ahi. I tu i cha, i tuson talphau a dinga jong damna phatna hiding ahi, ti hi tuni lha a i sei thei u hen lang. Pathen in athu i sei u le i sim u, i chan chen uva din phatthei eiboh peh tahen. Amen.